saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana kyumwa kyaku kyeethĩwa kya kwaĩla na nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ. Ndiũthokya tũtambanie ĩmwe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mbee nĩ maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mokũlyo kauta kũkĩla ĩtina wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwoneka ta ĩkwendaa kwĩyĩĩvanĩĩsya kwa silikalĩ mbĩtu. Mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni kwenda NCIC yĩeke kũlikĩlĩĩla maũmbano ala meũvangĩthw'a nĩ ngwatanĩo ya Azimio OKA. Amanyĩw'a 100 ala maneekie mũtiani wa KCPE kũtetheka na ndĩvi sya kĩsomo kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni. Na mwaitũ ũmwe kũvĩĩa nyũmba nginya atiwa nĩ thayũ ũtũinĩ wa Ngishurio, kaunti ya Kiambu. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambanie ĩmwe. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mokũlyo kauta yu nĩmaendee na kũkĩla ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwĩka moalyũku maũndũ amwe mavĩtũkĩthiw'e nĩ silikalĩ mbĩtu, na mũno maũndũnĩ makonetye umya wa koti. Ĩtambya mĩtũkĩ ya kũolanga maovisaa ma kũsesea kana mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, nĩ ya mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũtũngĩwa kĩmanza kya milioni 202 ila syawetetwe ta wakwatie kwa nzĩa ite kũeleeka, iituma Akenya methĩwa mũtwe. Yo Mũsumbĩ Ruto nĩwĩthĩwa ayĩĩvanĩsya kwa kĩla kĩnaendeee silikalĩnĩ mbĩtu? Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwathiana ĩkũlyo yĩĩ. Yo nĩ kyaũ yu kyambĩĩie ĩngĩ katĩkatĩ wa President ũnenũkie Uhuru Kenyatta na President mweũ Doctor William Ruto? Nĩ mwambĩĩo wa ĩkũlyo yĩĩ yitũ ũla ũendee kũlyanĩlya ene nthĩ ingĩ kũkũnya umo ivathũkany'o syoo ĩngĩ myei 5 ĩtina wa aa elĩ kũnenganĩlya ũsumbĩ. Katĩkatĩ wa ũthũ ũũ mweũ wa Ruto na Uhuru nĩ ũteti wĩ na ituu wa ndĩvi sya koti, yaani tax, na umo wa mĩatĩanĩo ya ũlei ya Raila Odinga, ila syonthe silikalĩ ĩkũweta iũngamĩwe na kũtongoew'a nĩ ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta. And if you want to be exempted from paying tax, you buy an advert in the newspaper and apply to the people of Kenya. The president, the CS National Treasury will not exempt anybody from paying taxes. Even if they sponsor demonstrations so that they don't pay tax, I want to promise them they will pay tax. There's no more exemption. This country is not the animal farm. Kuma Ruto alika kĩvĩlanĩ, President ũnathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta anaĩ anakwatana kĩwĩa kũete ũũmwe nthĩ ila syĩ na ithokoo ta Sudan ya Ĩtheo, Ethiopia na DR Congo. Ateo, kĩĩ yu nĩ kĩvĩte nĩ ĩvinda, etũlwa mũtĩ kwa kũũngamĩa mĩatĩanĩo ĩla ĩta nzĩa ĩmwe ya kũleana na silikalĩ ĩyĩendeea kũkũta koti maviasala make na ma itonga na anyanyae. Kelĩ, o na ve na maendekethyo kuma kwa ateti ma Kenya Kwanza, Uhuru avikĩie kũvenwa wĩa ũũ wa kũkwatany'a nthĩ ila ite na ũmwe. He had his power time, he misused it, and we are going after him. Not after his personal businesses, we are going after the fact that he has been avoiding paying taxes. Kyumwanĩ kĩĩ avikĩte kũkiakisya endwa ma ũla ũnaĩ minista wa kĩsomo, mũtũtia Professor George Magoha. President ũnenũkie Uhuru Kenyatta nũnathingile kĩĩ kyonthe silikalĩ ya oyu ĩtwaĩsye no maleve mathei mate na unĩko. Na wewe Steve, usijali hii watu wanapiga mdomo, wacha wapige bana. Unajua mtu ambaye hana kitu ingine ya kufanya lazima apige mdomo. Wacha wapige mdomo. Hiyo ni dunia. Sisi tunaendelea na yetu. Ndanoka na kũtũngĩthya ũneeni ũũ, nayo silikalĩ nĩyolangile ũtalo wa maofisa ma ũseseei ala mamũsungaa. Kavindanĩ ka ũtongoi mũvĩtu, President Uhuru Kenyatta nĩwamũvetangĩie mũnini wake ĩvindanĩ yĩu, Doctor William Ruto, maofisa ma ũseseei ma ũkava wa GSU kumanwa na ivathũkany'o sya kĩũteti, kĩndũ kĩla kĩonekana kwĩthĩwa kĩendee oyu. Hakuna haja mimi nikistaafu niwe na askari 100 kukaa na mimi. Na hao askari wanahitajika kule wasaidie wananchi. Sifahamu siasa. Na mambo ya, tuachie wanasiasa siasa. Mimi am a policeman. Neutral arbiter. Na o silikalĩ ĩĩ ĩthi ĩtũla mũtĩ ateti ma Azimio e vo mwene kĩvĩla woo President ũnenũkie Uhuru Kenyatta na itonga nyanya kwa kũleana na ndĩvi sya koti. Namo anyanya aingĩ ma silikalĩ ya oyu ta mwene kĩvĩla wa nzama ya kũũngamĩa mĩkumũkanĩlye vaa Kenya CAK Mwandu Mary Wambui nĩmanavetangĩiwe makoani ma mbee wa silingi bilioni 2 ma kũlea kũĩva koti. Kĩnene o na ĩkoani ya mũnini wa President Rigathi Gachagua ĩnesie kũthela na akwata ũunĩko mũnene ĩtina wa koti kũmũtũngĩa mbesa syake ila syeekĩĩtwe kathithu mbee wa silingi milioni 200. We have not asked the Director of Public Prosecutions Office to do any favor for us in return for funding their office. Ĩkũlyo nĩ atĩĩ, ũũ nĩ kaũ wa kĩ-ũteti kana nĩ kaũ wa kũĩvanĩthya, kana w'o no wĩthĩwe nĩ ũteti wa ngwate vaa, ngũkwate vaa? Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni, nĩwaleana na ĩtambya ya mũvea wa mwĩw'ano na kũsyokeanĩa NCIC ya kwenda ngwatanĩo ya Azimio Oka yĩũngamye maũmbano ala yĩthĩĩtwe ĩivangĩthya, aiweta kana nĩmekũendeea nũndũ mena ũthasyo wa kĩdemokrasia. Aineena kavinda kala eĩkomanĩte na ateti ala manokitĩa ivĩla na kyama kĩĩ kya Jubilee kauntinĩ ya Kiambu, Kioni ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ maũvoo ala meũweta kana maovisaa ma kũseseea mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩmaolangilwe. Ken Mũlinge na livoti ĩĩ. We would like to call upon the former Prime Minister to cease with these political rallies and any plans that might be there for demonstrations. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mwene kĩvĩla wa nzama ya ũũmwe na wĩw'anĩthyo wa ene nthĩ ya NCIC, Reverend Doctor Samuel Kobia, kwenda ndongoi ya Azimio Oka Raila Odinga kũũngamya mbũmbano sya kĩũteti ila ũtwaĩĩsye na ũvanie kũendeea kũtwaĩĩsya, aiweta ta syambĩĩsye kũete wanĩko katĩkatĩ wa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Wendekethyo ũũ woneka ũvalũkile matũnĩ mekĩĩtwe mũvũa ĩtina wa mũandĩki mũnene kyamanĩ kya Jubilee kĩla kĩ ungu wa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio Oka, Jeremia Kioni, kũweta nĩndĩ maminie kwamba mĩio ya ndanzi kwina wathi wa kũsukuma silikalĩ wa William Ruto kũthũkũma Kenya. Katĩ wa maũndũ manene ala ngwatanĩo ĩvanie kũendeea kũsukuma ũmbanonĩ wa wakyumwa ũũ kĩwanzanĩ kya Kamukunji na ũla wa wakyumwa twathi wa Mavoko kauntinĩ ya Machakos, ve ũla wa kũlela Akenya ngalama ya mĩkalĩle na kũũngamw'a kwa nzĩa ĩla ĩnavĩtũkĩthisye kũsakũa makamishena angĩ maimbya mũonza ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya ya IEBC. We have a rally at Kibra. Thereafter, we will go to Machakos and we will roll out to the countryside. And we will have these meetings everywhere. These are people's barazas. Yes, we are the opposition. We want to hear what people are saying about the kind of governance they are under. Yes, kama already uko na shida na wananchi kusema shida zao, wewe sasa ni kiongozi aina gani? We will have those meetings so that people can tell us what they are going through, and we will have them across the country and also the direction they would want us to take. Kwa hivyo, usistuke, we know how to do opposition differently from what you imagined. I know that is what is scaring you. Mwĩkanĩsyo ũũ wa ndeto ũyũka mĩthenya ĩtatũ ĩtina wa President William Ruto kũweta itonga ila isukumĩte Odinga kũtwaĩĩsya mbũmbano ii sya kĩũteti ta syĩkwĩka ũu kwĩsianĩa na mwolooto wa kũĩva koti ĩtina wasyo kwĩtha itaĩthĩtwe iyĩva koti. President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta aikusĩĩw'a kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ, ĩtambya ĩla ĩnamũsukumie kwĩyumĩlya sanzũ na kũtũngĩthya ndeto kũla kwĩ President Ruto kwa kũweta ta ũendee kũkũna kelele vandũ va kũthũkũma Kenya. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mwĩkanĩsyo ũũ wa ndeto, namba ya asikalĩ ĩla ĩnamũsungaa President ũũ ũtie wĩa na andũ make ma mũsyĩ ĩyĩ ũla wa kana wa kyumwa ũũ, kewa ũũ yĩkĩthĩwa Wakatano ũũ nĩ mũnene wa volisi Japheth Koome. If those rumors are anywhere near the truth, then this government is just like we said, is clueless, planless, rudderless, directionless. They have no idea of what a government is supposed to do. Why would you target him? Na kila wakati ni kama ndio chakula, ukiamuka ni yeye tu. Na alikupatia mamlaka Kasarani, hata baada ya kuiba. Kwa amani. You should be thanking Uhuru Kenyatta. For a long time, for a while in this country, we have had uchaguzi ambayo imekuwa watu wakimwaga damu. That didn't happen. Even under the hail of insults that you put on him, he never allowed himself to allow any fighting or any person to be harmed because of him defending the correct vote to Raila. Kĩoni aiweta ũkewa ũũ wa kũsukuma amwe ma Kenya kumya koti ta ũvanĩĩe kũtina imwe wa ituo nene na akũni ma viasala ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Ĩtambya ĩla amwe ma ataalamu ma kĩũteti methĩĩtwe maivya yĩtheka kwa kũweta ũũ ta mũvango wa Kĩoni na ngwatanĩo yake ya Azimio Oka kũtata kũkaatya ũnyanya katĩkatĩ wa President William Ruto na ĩlembeta yĩla amũkwatie mbau ũsakũaninĩ mũvĩtũku wa vakuvĩ kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100. Nĩ kana kũola vinya wake ĩlembetanĩ yĩ mbee wa campaign na ũsakũani wa mwaka wa 2027 kũtwaĩw'a. Clearly, from what we heard from Nandi, the government is hell-bent on targeting Mount Kenya for taxation. You cannot take over leadership illegitimately like you did and then target a community with taxation. Not that even the level of taxation in the country is too heavy. Then he targets Mount Kenya for taxation. That we will not allow. Tuko katika ndani ya Azimio. Yale ambayo Raila Amolo Odinga amesema, tuko ndani yake. Mambo ya kusema ya kwamba hatutambui hii serikali kwa sababu iko kwa viti kinyume ya katiba. Now that is common sense. If only three commissioners out of seven declared you as a winner and the other four declared you not to have won or did not agree with the win, then you are in office illegitimately. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwenda ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa kũtaanĩsya na mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, na kũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineena kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala weethĩwa aithũima makunia milioni 6 ma mbolea ala mekũnenganwe kwĩ aĩmi sikayonĩ sya kwongelanga ngetha, Gachagua nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwe wĩna mũvango mwaĩlu wa maendeeo kwĩ ene nthĩ. Angelina Mose nũkũelesya. Two, three. A hand of applause to His Excellency. Tupigie makofi basi tafadhali. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamakũlya ene nthĩ ma kaunti ĩĩ kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ na kwĩvetangana na ngalĩko ya ũlei, na ĩla nĩ ya mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga. Niko na salamu kutoka mdosi yangu William Ruto. Umepokea? Umepokea? Na nyinyi watu ya Jomvu, mbele tupangane na nyinyi. Unajua mlikuwa umepotea kidogo kwa ile mzee. Hata nyinyi mkiangalia, si hiyo mzee amepitwa na wakati? Wacha tuseme tu ukweli. Si amepitwa na wakati? Sasa tuunge hustler. Unaona ile kazi analete? Sasa hustler unajua ako chap chap kama nyinyi, si ndio? Rigathi nũkũweta kana ene nthĩ ma Kenya nĩmanoosie ĩtambya ĩseo kũmasakũa mena Mũsumbĩ William Ruto, kwa kĩla ũkũweta kana ũthũkũmi wake nĩ mwaĩlu, na nĩmeyumĩtye kũmathũkũma ene nthĩ onthe kwa umĩlu ona ala me ngalĩkonĩ ya ũlei. So hapo mbele tutarekebisha maneno na huyu mjumbe wenu tunafanya kazi na yeye. Na sisi tumesema hatutaki kujua mtu ni ya chama gani. Si mambo ya uchaguzi imeisha? Si imeisha? Sasa ni kibarua na kutengeneza kazi. Si ndio? Rigathi nĩwaweta kana ala matakũmũtambũa Mũsumbĩ William Ruto ta mũsumbĩ wa nthĩ ĩno nĩmaĩtye nzĩa vala ũkũweta kana nowe wĩna mũvango wa kũkĩlya nthĩ ĩno ya Kenya na kũete maendeeo. Mnataka tufanye kazi na mheshimiwa? Si serikali ni moja? Rais ni nani? Iko rais wawili? Iko rais wawili? Rais ni moja. Wale wanasema hawamtambui, si wamepotea njia? Wangapi wanamtambua rais kama ndio William Ruto kama rais? Hao watu wamepotea njia, lakini hakuna shida. Unajua tunaelewa. So nyinyi tuko pamoja, na vile nimefika hapa lazima niangalie angalie mambo yenu. Ũu woka kavindanĩ kala wavikĩie kũthũima makunia milioni 6 ma mbolea na ala makũvikĩie kũũngamĩwa nĩ kambuni wa Yara, vala ũkũweta kana mbolea ĩĩ nĩkũvikĩie kũnenganwe kwa wĩthĩanu kwĩ aĩmi onthe vaa nthĩ ya Kenya, nĩ kana kwaĩlya ũĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata lĩu wa kwĩana. For now, the government has ordered 6 million bags of fertilizer, and the president has sent me here to come and inspect the program, that work is really going on. And I have visited one company. I'm here now and I'm very happy that we have seen the work that is going on. We have discussed with the companies that have been given this order to change their timelines and have the deadline to supply the last bag by 15th of March. Nĩwaweta kana tũivikĩa mweinĩ wa katatũ, mbolea ĩĩ nĩkwĩthĩwa ĩyaanĩtwe kwĩ aĩmi onthe, vala kĩla mũĩmi ũkũvikĩa kũkwata ĩkunia kwa silingi 3,500. We are also in discussion with Kenya Railways, we are in discussion with transporters, so that the transportation of this commodity is done very efficiently, so that farmers can access the fertilizer at a cost of 3,500. The rest of the cost will be borne by government in time for the planting season. Ĩngĩ nĩwaweta kana mbolea nĩvikĩte nthĩnĩ wa kaunti sya Uasin Gishu, Nakuru, Nandi, Kericho, Bomet na Trans Nzoia. I want to tell farmers in the maize planting counties that now the fertilizer is available. And as we speak, in Uasin Gishu, in Nakuru, in Nandi, in Bomet, in Kericho, in Trans Nzoia, in Nakuru, in Narok, subsidized fertilizer at 3,500 is available. William Ngeno, na ũla nĩ director mũnene wa kambuni wa Africa ya ũthũĩlonĩ wa sua wa Yara, na ũla ũtongoetye vaa nthĩ ya Kenya na Uganda, nĩwaelesya kana kambuni ũũ nũthimĩte mĩthanga ya isio syonthe nĩ kana kũmanya nĩ mbolea yĩva ĩkũvikĩa kũendany'a na mũthanga wa isio isu kwaĩlya ũĩmi wa mbemba. It is sad that we are still a net food importer, yet we have the land, we have the resources, we have the knowledge, and this is where we, Yara, come in to be able to come with our science to deliver nutrition that will enable our farmers to be able to deliver good productivity in this coming season. We have committed to deliver fertilizer as has been awarded to us, 1.4 million bags in the coming few months. We are producing now. We will increase our capacity to make sure that we are able to serve the farmers at the right time, because the right application is what is important. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũngĩ nĩ kana amanyĩw'a 100 ala maneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya KCPE nĩmakwata ũtethyo wa kĩsomo kuma kwa silikalĩ ya kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a maovisinĩ ma kaunti ĩsu. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana nĩmekwĩka mĩtalatala ya kwongela ũtalo wa amanyĩw'a ala mekũunĩka nĩ walany'o ũũ vamwe na kũatĩĩa ũndũ kĩla mũmanyĩw'a ũendeeye masomonĩ. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ kyathĩ kĩla kyatwaĩwe maovisinĩ ma Ngavana Mutula, na vala amanyĩw'a na ala manasakũawa atatũ kuma kĩla wodi vaa Makueni manengelelw'a valũa sya scholarship kũthi kũsomea masukulu me kĩvathũkany'o ma sekondalĩ ala manetĩtwe. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo vaa Makueni, Mũwandu Elizabeth Muli, akĩweta kana aa meũngana na amanyĩw'a 265 ala maendee na kĩsomo kya sekondalĩ makwetwe mbau nĩ scholarship sya kaunti. Upon completion of this ceremony, the department will have a total of 365 students in the program pursuing secondary education and 225 pursuing university education. Ngavana Mutula nĩwaweta kana mũvango ũũ na ũla wambĩĩw'e nĩ ngavana ũla ũnaumie, Professor Kibwana, nũkwaĩlangw'a mbeange wĩse kwĩthĩa nĩmaatĩĩa ũndũ amanyĩw'a maendeeye ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmamina masomo moo na kwĩka nesa kũthi imanyĩsyo sya ĩũlũ. Sikupata program ambayo ilikuwa inaonyesha wale tunapatia scholarship wanatupatia report zao. Kwa vaitonyeka? Mũkatũetea report. Report ĩkasyoka na check, mũmanye ũu. Anzi nĩ kĩamĩa na ndiatĩe. Report, check. Nĩmwenda nĩ straight. Report form, check. No report form, no check. O ĩngĩ, ngavana nĩwaĩkĩĩthya kana nĩmeũseũvya kĩnandũ kya kũkwata mbau masomo ma kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ, na vala mekwĩtha makĩvanĩĩa kũtwaa amanyĩw'a kũthi kũsomea o na nza wa Kenya. Fund is inevitable. We must open a fund. Anaambwa nĩtũũtwakĩa. We must build a big fund. Na hiyo big fund si ati ya this government, ifanyike mpaka 2050. Wĩthĩe ateo kĩnandũ kĩtonya ũtũmĩka kĩkasomethya syana. And I can tell you, because I have watched Wing to Fly, as a county, we must go beyond educating secondary and university. We must now focus at some point, na mwalimu tusaidiane, so that we can get students going to specific universities all over the world. Tunatuma wengine MIT, tunajua tumesort. Tunatuma wengine Harvard, tunajua Kizungu sote. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Kũngĩ nĩ kana minista wa kĩsomo silikalĩnĩ ya Kitui, Engineer Jacob Kakundi, na mũnene wa vengi wa KCB ũkava wa Kitui, Sammy Kyalo, nĩmatongoesye ĩseso ya kũlekya amanyĩw'a 20 ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati kuma kauntinĩ ya Kitui na maneekie nesa mũtianinĩ wa kĩlasi kya nyanya KCPE kuma masukulunĩ kĩvathũkany'o ma kaunti ĩsu ala mekwatĩw'a kwambĩĩsya kũthi masukulunĩ ala manoosiwe. Sammy Kyalo, maneja wa vengi ũsu wa KCB Kitui, wamathuthya amanyĩw'a kwĩka vitii masomonĩ moo kavindanĩ kaa vengi ũũ wĩyumya kũũngamĩa ndĩvi syoo sya sukulu kwa ilungu ya myaka ĩna, vala nake minista wa kĩsomo Kitui wathana kana silikalĩ ya Kitui nĩkũendeea kũkwata mbau amanyĩw'a ala avinyĩĩe kũkwata kana kũkwata ndĩvi sya fees kwĩsĩla walany'o wa Propoa. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Minista wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Engineer Jacob Kakundi, nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyũmbanĩtye kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati kwĩsĩla walany'o wa Propoa program ũla ũnambĩlw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũĩva fees wa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe. Kakundi aweta kĩĩ kavindanĩ kala wavika ĩsesonĩ ya kũlekya amanyĩw'a 20 kuma vaa kauntinĩ ya Kitui na ala maneekie nesa mũtianinĩ wa kĩlasi kya nyanya KCPE kuma mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati na matanaĩ na wĩkwatyo wa kũtonyelela sukulunĩ sya sekondalĩ, vala makwata mũvothi wa kũĩvĩwa fees wa myaka ĩna kuma kwĩ vengi wa KCB ũkava wa Kitui, ũla wamombany'a nĩ kana kwambĩlĩlya ndambũka sya kũthi masukulunĩ ala manoosiwe. Ithyĩ ta silikalĩ nĩtũnonie o matukũ manini, we sponsored many students, lakini o one off, o one off, syana 10,152, nĩ kenda wĩthĩe syakwata bursary sya kũsoma. Lakini nũndũ no one off, asyai tũmathuthya mũno ma make sure they support syana syoo masomonĩ, na more so mbesa ila syanenganwe vaa sya kwĩka shopping na kũkũna maũndũ maingĩ syĩkatũmĩke kwambĩa kwĩnza nzaa, itũmĩke masomonĩ ma syana ii syanengwe mũthenya wa ũmũnthĩ. Kwoou kyakwa nĩ kwasya nĩ mũvea, na ithyĩ ta silikalĩ twasya thank you very much for KCB Foundation for good work. Sammy Kyalo nĩ meneja wa vengi wa KCB ũkava wa Kitui, ũla watongoesye ĩseso yĩĩ na ĩla yatwawa mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩimenda amanyĩw'a ala malika nthĩnĩ wa walany'o ũũ wa KCB Scholarship kwĩkĩa vitii masomonĩ moo no kana kwĩyuna. Ino syũsponsĩtwe nĩ KCB Foundation, syumĩte nĩ syana ila mbũĩ syumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati na syĩ itonya kũthi kũjoin form one katika sukulu ila syo mwene syĩsakũĩtwe. Na nĩvo kĩtumi KCB yosaa mwanya ũsu ĩsponsor syana isu bright na syumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe. Na nĩtwendaa nginya twavika mĩsyĩnĩ ĩsu nĩ kenda twone ũw'o ki syana ii nĩsyumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe. Na wĩ o vo, Kyalo nĩwaweta walany'o ũũ wa kũtetheesya amanyĩw'a ala avinyĩĩe ũendee kauntinĩ syonthe va nthĩ ya Kenya ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau kĩsomo na kũkĩlya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati kwĩthĩwa na kĩsomo. Nĩ kũmathuthya ndeto ila matavw'a mũthenya wa ũmũnthĩ mavika form one kuma Monday, maatĩĩe syo, masome nesa, methĩwe na discipline, na nĩ kenda methĩwe andũ ma kwĩkwatw'a myaka ĩna yathela. Na KCB Foundation nĩ sponsor ya syana nginya ikavika university, na syamina tũka KCB Foundation nĩendeea kwĩthĩa namo nginya makethĩa andũ ma kwĩkwatw'a katika nthĩ ĩno itũ ya Kenya na Kitui County. Ũũ nĩ ũmwe wa mũsyĩ ũla watetheka na ĩvuso yĩĩ ya kwoswa mũmanyĩw'a wake nĩ vengi wa KCB aielesya ũtanu wake. Na nyie nĩna mũvea kwa Ngai na kwa KCB Foundation, nũndũ o twona twaĩlĩte matũtetheasye syana, nũndũ kũya mĩsyĩ asyai amwe twĩ na syana mbingĩ syĩ sukulu, na to kw'oko kwa Ngai kũtembeie, tĩ na ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka. Na nyie nĩtũnga mũvea kwa niaba ya asyai, ngyasya kana asyai tĩketele kwona kw'oko kũvĩtĩlĩte vaa mbee. Hakika ku nĩ kw'oko kwa Ngai. Na ngĩ nenda ũmũtavya asyai kana mbesa itanengwa, tĩkathi kwitũmĩa maũndũnĩ angĩ. Na kwa ũkuvĩ tũtũnge nzaa yitũ ĩvu ĩmwe. Ona kamu kũya mũsyĩ tinekwata kĩndũ, andũ amwe mena kĩndũ, lakini amwe mainakyo. Ĩndĩ mbesa ino sitũmĩke nzĩanĩ ĩla yaĩlĩte. Peter Mũtũa nĩ mũmanyĩw'a ũmwe na ũla wavikĩa na kũkwata ũtethyo ũũ aielesya kwĩkĩa vitii masomonĩ make mũvaka avikĩe na kwĩthĩa ndakĩtalĩ mũnene wa maũndũ ma ũthĩnzi. Nye, my goal in secondary school, it is to work hard So at eventually tũ pursue medicine tũmbĩkaa ma surgeon. Nyanyawa, my fellow students, ala tũnasakuĩtwe vamwe namo, nĩmathuthya twathi kũya twĩkete ĩthaũ. O tondũ no mwĩsĩ, this chance, it was a hard chance, kĩnakwatĩkana oou oou. Kũu twaĩle kũthi twasoma na vitii vyũ, ũkesa kwĩthĩa o ũndũ twana vaa oou, nĩtwavaũlu ĩtinanĩ na tũkookĩlya nzĩ yitũ. Kũu twĩkaa ĩthaũ sukulu. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inya Kaswiti nye nakwĩa ona ngakulumanw'a na ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku. Kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e ĩvu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũũ kana kaa kenda andĩkĩwe cheki. Oyu? O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, ivo vau, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ o na ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences, Thika, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Admissions for nursing and other medical courses for March 2023 intake is ongoing. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ũkani mũvyũ nĩwaumw'a kwa athoosya ma ndawa sya kũmila ala methĩĩtwe maithoosya amanyĩw'a kauntinĩ ya Masakũ. Ayumya ũkani ũũ, mũnini wa County Commissioner Masakũ, David Rotich, nĩwaweta kana ũla ũkwĩkĩwa mbĩnĩ ndelea ũkomanw'a na mĩao vala ĩngĩ wenda asyai na mĩvĩa ya ũseseei kauntinĩ ya Masakũ kumya maũvoo ma mũndũ w'onthe ũkwĩsilĩlw'a kũthoosya amanyĩw'a ndawa sya kũmila masukulunĩ. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Mambo yote. Damu ya Yesu. David Rotich ndaneenea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kyathĩnĩ kĩla ekomanĩte na ene sianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũũ wa kĩsomo, nĩwaumbũla kana nĩmekwĩthĩwa maimosea matambyo ala mekwĩthĩwa na mũtuo wa kũthoosya ndawa sya ũmila kwa amanyĩw'a na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya wa mbaa vakuvĩ na masukulu. We have an ongoing rapid results initiative on crackdown on illicit brews, drugs and substance abuse across the country. Machakos County is not exceptional. We have evidence to support what we have done. We have arrested, apprehended many suspects and presented in court. What we are only appealing to the public is to share with us information. As law enforcers, we might not have access to all the information that we need to eliminate these vices. So we appeal to the public to share information in confidence, and we are going to take prompt and decisive action. Also, the county government liquor licensing board is working out on vetting all liquor outlets in the county to ensure that they adhere to all the regulations governing alcohol sale and so forth. So we will be targeting and will be keen on outlets that have not fulfilled the 300 meter rule from learning institutions. I assure you, all those ones, if there is any, they'll be closed down immediately. Ĩngĩ nĩwenda mwamũlo ũla ũnaumiwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ũatĩĩwe na asyai onthe kũnewa ĩvuso ya kũthooa ngũa sya sukulu kana uniform vala mekwenda vandũ va kũlasimĩthw'a kũthooa kũndũ kũna. The CS for Education has pronounced himself very clearly on the two issues you have mentioned, that is, on the purchase of school uniform and even on tuition and preps. What we only appeal to everyone, all the stakeholders in the sector, is to adhere to the directives of the CS. The CS means well when he pronounced himself, because most of the times we also want our students to have a period to rest. And O kavindanĩ kau nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maimosea asyai ala mateũtwaa syana syoo masukulunĩ matambyo. Ndaweta kana meĩthĩwa maivĩngĩĩsa walany'o wa silikalĩ wa kũtwaa syana syonthe ila ineekie mũtiani wa KCPE sukulunĩ kana 100% transition. Kwamba wazazi wanasema kuna challenge ya uniform. Kile tunasema wanafunzi wanaenda shuleni wakitumia sare ile walikuwa wanatumia. Number two, kuna wanafunzi ambao wanatakikana wajiunge na form 1 mwaka huu. Tutafanya juu chini, tukishirikiana na maafisa wa elimu, maafisa ya utawala na jamii kwa ujumla, kuhakikisha ya kwamba kila mwanafunzi ambaye alifanya mtihani mwaka jana amejiunga na shule. Ũu wĩ kavindanĩ kala amanyĩw'a ala manekalile mũtiani wa KCPE maendee na kwĩyũmbanĩsya na kũlika masukulunĩ ma sekondalĩ, ala angĩ maendee na ũlika grade 7. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtu ya kyeva nĩyĩendee kũniina ũtũinĩ wa Ngishuiro, kĩlĩonĩ mbunge kya Kikuyu, kaunti ya Kiambu, ĩtina wa mwaitũ ũmwe wa ũkũũ wa myaka 85 kũvĩĩa nyũmba nginya atiwa nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Kũatĩanĩa na mũsyĩ wa mwaitũ ũũ mayĩelesya ũndũ nyũmba ya nyinya woo Mary Wanjikũ Chege ĩkwatie mwaki. Nĩmaweta kana mũtũngi wa ngasi nĩw'o ũlivũkie na nzikaĩo sya kũvosya mwaki ũũ syaemela, vala nyinya woo ũvĩe nginya mwĩĩ wake wathela. Jemima Mumo nũkũelesya. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩla kĩsionĩ kya Ngishuiro, Gikabura, kĩlĩo mbunge kya Kikuyu, kauntinĩ ya Kiambu, ĩtina wa mwaitũ wa myaka 85 kũvya nĩ mwaki nginya atiwa nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Wakati tulikuwa tunazima moto, ndio tukapata, tulikuwa tunajua mama yetu ako ndani, lakini sasa vile tulikuwa tunajaribu kuzima moto, stima ilikuwa imeangukia mabati. Sasa ulikuwa unaenda kushika mabati, unasikia hiyo iko na stima. Sasa ikatubidi mpaka sasa tukae kando, tuangalie, tuone mama yetu akaangamia ndani. Kwĩanana na andũ ma mũsyĩ wake, nĩ kana nyũmba ya mwaitũ ũũ kwa ĩsyĩtwa Mary Wanjikũ Chege mekwatya ĩkwatie mwaki ĩtina wa mũtũngi wa gas kũlivũka na vala matatie kũvosya mwaki ũsu, ĩndĩ kĩthito kyoo kĩinasyaa matunda. Hii moto ilisababishwa Wale watoto walikuwa ndani, walisema ni waliakisha gas, gasi ikalipuka. Kwa hivyo gasi ndio ilisababisha hiyo moto. Tulijaribu kuizima mpaka saa 3, saa 3 na nusu hivi, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ilipoa, na harakati hiyo yote tulikuta mzazi wetu akiwa kwa nyumba, ameaga akiwa ndani ya hiyo moto. Yu nĩmamĩkũlya silikalĩ ya kaunti ya Kiambu ĩmekĩe kĩsese kya kũvosya mwaki nĩ kana kũsiĩĩa mbanga sya mwaki ila syaumĩla kĩsionĩ kĩu. Na tunaweza omba kaunti ya Kiambu, gavana wetu wa Matangi, wajaribu kutengeneza mambo ya zimamoto. Juu kama kungekuwa na zimamoto karibu, hiyo moto ingezimika haraka haraka na tujaribu kuokoa mama yetu. Kwa hivyo tunaomba Kimani wa Matangi na wale mnafanya kazi na wao wote, tafadhali, tafadhali, mjaribu kutupea zimamoto. Mwĩĩ wa mwaitũ ũũ nĩwatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya City. Ũkunĩkĩli mbeange ũendee nĩ kana kũthiana umo wa mwaki ũsu. Ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Jemima wa Mumo. Tũitaanĩsya na maũvoo asu ma kyeva, maũvoo ma kwendeesya nĩ kana Akenya milioni 6 yu meĩthĩwa mayongelwa kĩwango kĩla meũkwata kya mĩkovo ya kĩnandũ kya Hustler kuma kwĩ ũnĩ ĩtina wa mĩtuo yoo ya kũkova ilovia ithi kũkunĩkĩlwa. Maũvoo aa maumbũlwa nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto aiweta kana Akenya milioni 18 ala meyĩandĩkĩthĩtye walanĩonĩ ũũ nĩmekwĩthĩwa mainewa ndeve ya mĩkovelo yoo nĩ kana kwona ũndũ kĩwango kyoo kĩkongelawa ĩtina wa kĩla myei 4, vala ĩngĩ waumbũla kana Akenya 800,000 nĩmaseleetwe kũĩva mĩkovo ĩĩ. Today, we are announcing, because I made a commitment, that the Hustler Fund will provide two things. It will provide, number one, credit and a platform for people who cannot borrow from anywhere else to borrow from the Hustler Fund. I also promised, number two, that we will provide a savings component where as you borrow, you save. We have also built a savings component into the Hustler Fund. And let me say the numbers. 18 million Kenyans have opted into the Hustler Fund. 15 million have borrowed. 14.2 million Kenyans are servicing their loans regularly. 800,000 are behind schedule, but I'm sure they will catch up. And we have lent 17 billion Kenya shillings to these members. We have lent 17 billion Kenya shillings, and members of the Hustler Fund have also saved 850 million Kenya shillings. We are making sure that we are building the savings culture, we are building the culture to pay our taxes so that we can live within our means and we can avoid our country sliding into the slippery area of huge debts that cannot be paid. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu ma Hustler Fund, wĩw'o twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo. Tũikwendea kwĩthĩwa na weekend ya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kwĩyokya kwaĩla.